Oke, selamat siang dari Lempo Pasang Lambe, pemirsa. Saat ini kita kembali ke lokasi ritual adat Rambu Solo' almarhum Martin Tonapa atau Pong Sobon yang dimulai hari ini prosesi adat ma'parokko alang, dan saat ini sedang berlangsung kegiatan ma'pabendan simbuang, pemirsa. Jadi ini prosesi kegiatan ma'pabendan simbuang. Ini kasih berdiri secara manual ini, pemirsa. Jadi yang pertama dikasih berdiri ini simbuang kalosi. Simbuang kalosi, pemirsa. Wah. Kebersamaan yang sangat luar biasa ini, guys. Wih. Tuh, Toraja keren, guys. Luar biasa indahnya Toraja, pemirsa. Jadi sementara berlangsung ini prosesi adat ma'pabendan simbuang. Kalau simbuang induk ini mungkin menggunakan alat berat. Karena rupanya ini banyak sekali. Ada empat kayaknya. Satu, dua, delapan. Jadi, iya te pirana to, Mbe', la dipabendan dipakai apa? Maksudnya pakai alat berat atau eksa? Hah? Yang, iya te pirana, la dipabendan manual duka? Atau pakai alat? Pakai alat. Oh, pakai alat, ya. Pakai alat karena kalau manual pakai manusia, tenaga manusia, Iya. Waktunya lama. Oh, iya, iya, iya. Jadi, induk ini akan dikasih berdiri dengan menggunakan eksa nanti, pemirsa. Waktunya lama. Jadi, nggak tubuh karena waktu dipertimbangkan, jadi dikasih berdiri dengan menggunakan alat berat atau eksa ini. Tapi tetap ada tangan manusia. Iya, betul, ya. Jadi nanti dibantu dengan, makanya seperti ini tetap ada tangan manusia, Iya, iya. Karena memang awalnya manusia lah. Iya, iya. Oke, baik. Kasih. Oke nih, ya, oke. Simbuang kalosi sudah berdiri. Lambuki. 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 Lambukki, maksudnya ditumbu itu, pemirsa. Ya, dilambuk artinya ditumbu supaya ini betul-betul rapat ke bawah. Oh. Lambukki. Oke, mantap. Simbuang Kalose sudah berdiri kokoh, pemirsa. Wah, luar biasa. Lambukki. Dilambuk ini supaya rapat. Masih ada satu, dua, tiga, empat, lima. Masih ada delapan ini yang mau dikasih berdiri, pemirsa. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Oh, masih ada enam. Masih di Masih rangkaian kegiatan untuk ma'parkualang hari ini, pemirsa. Dan ini diawali dengan kegiatan ma'pabendan simbuang. Ya, ma'pabendan simbuang kalosi dan simbuang induk. Simbuang kalosi sudah berdiri. Selamat siang, Pak Pendeta. Tiba-tiba ngina kapundang itu. Di Lempo ini, Pak Pen. Iya. Iya, iya. Iya. Sampai, Pak Pen. Nanti selesai ini, Pak Pen. Pulang nanti. Iya. Wah, tidak tahu mi karena masih ma'parkualang. Oh, jadi bisa lam landak, Bang, iya. Lam landak, Pak Pen. Iya. Oh, tidak apa-apa kalau anu, di anu saja. Baik, apa kan? Oh, oke, oke, oke. Iya. Iya. Masih ada enam ini mau dikasih berdiri, guys. Weh. Betul, betul. Weh. Masih butuh tenaga dan pemikiran. Ada satu ekor babi yang akan dipotong sehubungan dengan ma'pabendan simbuang. Ada satu ekor babi ini yang akan dipotong. Ini salah satu prosesi adat ma'pabendan simbuang. Iya. Marua pestana. Iya, betul. Marua pestana ini. Jadi ini babi ini dipotong, pemirsa. Weh. Te pa namate, guys. Weh, mau ke lubang lu. Wah, pisau juga. Itu tidak bisa kita ambil secara dekat, pemirsa. Salah to kudu kalau majong maro. Oh, iya to. Itu berada coba bebas itu. Wah, kasihan. Oh, itu apa? Wah. Rupanya di dalam kegiatan ma'pabendan simbuang akan dipotong juga satu ekor kerbau, pemirsa. Jadi ada satu ekor kerbau dan satu ekor babi. Ini tradisi untuk ma'pabendan simbuang. Wah, wah, kacau. Koni Alan, kenapa den salam dari Jakarta? Weh, Alan ini belum muncul-muncul, pemirsa. Mungkin masih sibuk. Nanti kalau ketemu, bosku. Iya. Nanti ketemu baru disampaikan. Karena Alan ini masih sibuk, masih banyak dia urus. Kelihatan. Ini tulang. Nah, yang tidak tali. Tali. Ini tau-tau, pemirsa, atau patung dari almarhum. Jadi ada dua patung atau tau-tau. Yang satu terbuat dari batu, ini terbuat dari batu. Nah, ini yang terbuat dari batu dan ada satu terbuat dari kayu. Ini di atas yang terbuat dari kayu ini, pemirsa. Oh, mantap, mirip sekali dengan almarhum. Sama dengan Indo' To Balu ini. Jadi inilah Indo' To Balu atau istri dari almarhum, pemirsa. Seperti itu. Itu moko. Sini kok tidak mungkin almi tu nenek menala. Iya, muka tuh mau anu nih. Saya pandang itu nih kesalahan itu di. Iya. Kesalahan di Peru. Tidak mungkin almi tu nenekmu. Saya pandang juga, kasih kalau di Peru sini memang di. Itu ala nanisa anu dao. Ala ka aturana garaga ibu kua. Apa ya? Dia ada kuamparan di dada dolo. Siapa jong di balik tu ada jong. Bisa dijelaskan itu gelarnya itu hari, saya lupa. Wah, mati miki. Siapa mi yang ada di tayangan ulang saja, bosku. Ada di, saya juga lupa itu, tapi kemarin sudah disebutkan di kegiatan ma'tammu tedong. Jadi ada gelarnya almarhum kemarin disebutkan di kegiatan ma'tammu tedong dan sebentar kita cari tahu lagi, siapa tahu ada yang dikonsep dalam tulisan. Karena gora-gora tongkon ini mungkin hari ini tidak hadir, pemirsa, mungkin besok baru hadir lagi gora-gora tongkon karena besok kegiatan ma'pasonglo'. Iya, untuk gelar almarhum ada diputar saja di tayangan di siaran kita yang kemarin. Ada di siaran kita yang kemarin di YouTube sama Facebook di kegiatan ma'pasang tedong, ada disebutkan kemarin oleh Tongkonan Kada Pak Samba Rumbun kemarin, pemirsa. Seperti itu. Nanti saya cari-cari, siapa tahu ada yang dicatat kemarin di, siapa tahu ada keluarga yang minta. Bisa dicek saja langsung di siaran kita yang kemarin. Karena di situ ada disebutkan kemarin. Seperti itu, bosku John, ya. Selamat siang dari Papua, mantap. Weh, salam dari Toraja, bosku. Kita di Toraja, di Lempo Pasang Lambe ini, hari ini dalam kegiatan ma'parokko alang dan sekaligus ma'pabendan simbuang ini. Oh. Siang dari Papua, bosku. Oke, mantap. Noken, Papua. Ada ka Noken? Mantap, bosku. Semoga Noken semakin jaya. Oke. Kita kembali ke lokasi prosesi adat Rambu Solo' almarhum Martin Tunapa, pemirsa. Hari ini adalah rangkaian kegiatan ma'parokko alang. Jadi, saat ini sedang berlangsung kegiatan ma'pabendan simbuang yang di mana hari ini akan dipotong satu ekor kerbau dan satu ekor babi. Ya, seperti itu. Jadi, ini prosesi adat ma'pabendan simbuang dengan memotong satu ekor kerbau dan ada tadi satu ekor babi. Satu ekor babi sudah sementara dikelola di sana. Wah, luar biasa. Oke. Besok ma'pasonglo', iya, besok ma'pasonglo'. Besok prosesi adat ma'pasonglo'. Semoga semuanya berjalan dengan lancar. Ada Noken banyak sini. Sini, siapa tahu ada yang minat. Weh, mantap, bosku. Mantap sekali kalau Noken. Kalau Noken banyak sekali peminatnya. Iya, termasuk saya. Kalau dekat-dekat ini saya meluncur, bosku. Weh. Dari mana komi? Dari mana komi? Kampung. Dari mana? Kampung. Dari kampung? Dari anu, Taba. Oh, dari Sesian, dari Taba. Iya. Weh, ini turis dari Taba ini, pemirsa. Weh, turis dari Taba datang di Pasang Lambe, weh. Mantap. Weh, turis-turis dari Taba ini katanya. Jun, Toraja Raya adat dan budaya mantap. Oke. Mantap, bosku. Salam dari Toraja, bosku. Weh, horas. Toraja keren. Noken Papua, semoga berjalan dengan lancar besok. Oke, terima kasih doanya, bosku. Noken Papua, ada terus, ada turis kampung kah? Ya, ini ada bocil-bocil kampung, katanya turis dari tetangga di sini, guys. Kalau ini di atas, saya operator ini, pemirsa. Weh, pelan-pelan, Pak Sopir. Oke, Pak Sopir. Weh, mantap. Ini kakaknya Agung ini, Le. Iya. Weh, kakaknya Agung ini, pemirsa. Sudah mau jadi operator ini. Weh. Jadi kamu la umpabendanni dako' to simbuang, Le, Pak. Oke, baik. Dako', Pak, dako'. Susi mato tu kesepakatan, Le, Pak. Oke. Oke, mantap, Pak Operator. Oke, baik. Weh, luar biasa. Weh. Noken Papua, semangat, bosku. Weh, terima kasih, bosku. Oke. Den raka duku bai, Rama Patandung. Wadah, bosku, sementara dikelola di sana. Sementara dikelola duku bai. Halo. Bagaimana? Iya, te tu operator lampa bendan anu, pemirsa, Simbuang. Simbuang. Oke, mantap. Oke, baik. Oke, bye. Mantap, Tato. Oh, Tato. Tato namanya ini, Le. Komen to. Eh? Ada sana. Patrick. Oke. Patrick Haryanti, Tato. Itu Tato, kakak Agung. Iya, betul. Ini kakaknya Agung nih. Kalau Agung tidak tahu di mana. Ini kah? Ini kah? Oh, bukan. Ini satu turis ya. Ini randaka turis ini, nah. Ada mi sini. Sudah rapi sekali mereka dengan barisan. Weh. Barisan bocil-bocil. Oke. Jangkomi dipaile ambe' dari atas le, yo. Di sana komi duduk, di sebelah sana. Yo, cari komi tempat yang aman karena orang mau matinggoro nanti lari terong na kena komi. Iya. Salam dari Tarakan, bosku. Oke, salam Tampang Allo. Semoga acaranya lancar. Baik, terima kasih doanya pemirsa semua. Wah, luar biasa. Terima kasih semua pemirsa yang sudah bergabung, yang sudah mendukung, mensupport channel kita di MM Toraja News. Salam sehat semua, semoga selalu diberkati, bosku. Saat ini akan berlangsung kegiatan ma'gere' tedong, pemirsa. Jadi ini kerbau akan dipotong untuk konsumsi makan siang. Dan satu ekor babi juga sementara dikelola di sana. Oke. Risma, saudara saya tugas Babinsa di sana TNI, namanya Irwan. Oke, salam bosku. Risma Bilodatu. Bilondatu, oke. Jadi untuk pemotongan kerbau kita tidak bisa spill ya pemirsa, mohon maaf sekali karena ini tidak dibolehkan. Bisa sia ke sembunyi-sembunyi kayak begini tuh. Jadi tidak terlalu kelihatan anunya. Kapan ma'pasonglo'? Besok, bosku. Sepri Tandilimbong, besok ma'pasonglo'. Salam dari Kotamobagu, Risma Bilondatu. Terima kasih, bosku. Salam dari Toraja. Tepatnya dari Lempo Pasang Lambe. Masih dalam rangkaian kegiatan upacara pemakaman almarhum Martin Tonapa ini, pemirsa. Jeffrey Jenny Randan, salam sehat dari Sabah. Semoga acaranya berjalan lancar. Terima kasih lagi, bosku. Salam sehat juga. Semoga diberkati semua bersama keluarga. Oh, na pisau-pisau tidak pakai rere. Masih sementara ini pemotongan kerbau, pemirsa, namun kita tidak bisa tampilkan terlalu lama karena ini sudah banyak sekali darah yang keluar di dalam. Weh. Weh, lussu. Lussu, lussu, lussu. Weh, lussu. Marko lubang, guys. Noken Papua bisa raka dibagi-bagikan ini live. Weh, bisa sekali ya, bosku. Mantap, bosku. Terima kasih sebelumnya, bosku. Sudah, wah, ini sudah Kak Alan sudah ada ini, guys. Sungka main rokok. Siapa tadi yang main rokok, eh? Buka sia. Na tongan mo na pokara to na. Ada tadi yang titip salam dari mana lagi tadi ini? Saya lupa mi. Ah, ini ya. Ini mi Alan ya yang titip salam tadi. Halo. Ah, iya. Tadi sudah dicari-cari sama pemirsa namun Iya, sorry, lagi sibuk sekali. Iya, lagi sibuk sekali, jadi ini baru sudah tiba di lokasi. Oke, baik. Terima kasih. Sama-sama. Tarik yang dulu. Oke, belum. Bisa dijelaskan itu gelarnya itu hari. Weh, Om Alan, Om Alan, adakah kita catat itu gelarnya Bapak kemarin? Ada ini notanya. Itu mi, ah. Itu lagi, yo. Diputar saja di tayangan ulang kita. Nanti pi ada, ada di saya sebenarnya setengahnya. Oh. Setengahnya yang disebutkan kemarin di sini. Iya. Yang, iya. Oke. Tare jong mai mo. Salah kong kami. Mangura, tare jong mai. Saya sendiri nana lantari jong mai. Kami penunui. Orang ini, guys. Wih. Itu Kak Alan Tonapa yang pemerhati betul. Ya, Alan Tonapa itu tadi. Kerbau masuk jurang ini, pemirsa, jadi cari lagi dari bawah. Oke, Papua, oke, bosku, oke, salam, bosku. Terima kasih, bosku. Woi, luar biasa. Sudah keluar dari bawah ini, guys. Lah, na power bank dulu, Robi. Robi. Power bank dulu, bosku, ya. Lobet HP-ku, guys. Oh. Oh, ya, banyak sekali darah ini, pemirsa. Kita tidak bisa terlalu dekat. Jeffrey Sesa, mantap, bosku. Wah, terima kasih, bosku Jeffrey Sesa, sudah bergabung di channel kita. Terima kasih, di-share-share videonya, bosku. Di-like-like, dikirim-kirimkan bintang kalau ada, bosku. Wah, mantap, luar biasa. Terima kasih semua pemirsa yang sudah bergabung, di-tap-tap layarnya, di-share-share videonya, bosku. Terima kasih banyak. Luar biasa. Mantap, bosku. Nita Ruben, oke. Terima kasih. Kabel na, bosku. Kabel na, na. Itu kabel hijau, kasihan. Oh, sorry. Bela ke teh. Ah, ini di sana. Malam, pemirsa. Wow. Oh, Tino, Tino, Tino. Lancar juga Martin Rui. Wah. Martin Rui. Wah, bosku Martin Rui. Terima kasih lagi, bosku, sudah bergabung. Di-share-share dulu, bosku, videonya. Wah, luar biasa. Nah, ini para turis-turis kita dari luar negeri dan dari dalam negeri, guys. Wih. Ada orang Amerika ini, guys, ya. Oh. Oke, jadi sesaat lagi akan dilaksanakan prosesi, pemirsa. Jadi jenazah diangkat dari tongkonan ini untuk dikasih turun di bawah Salialang atau di Lumbung. Jadi inilah acara inti kita hari ini, pemirsa. Kegiatan ma'porok alang, ma'palao atau ma'palao rokko alang. Ya. Ini acara inti yang akan kita laksanakan hari ini, yaitu kegiatan ma'porok alang. Dan sebelum dikasih turun, akan dilaksanakan dulu doa ma'palao rokko alang, pemirsa. Oh, Bapak e. Bapak e. Ini adalah la peti. Inilah peti jenazah almarhum jenazah. Jadi, ini bukan peti namanya, tapi erong. Erong. Tabe'. Lebih kalau tongan pokoknya. Bapak. Oh, Bapak. Bapak e. Oh. Bapak. Sebelum jenazah dikasih turun di alang, Bapak. Doa oleh Bapak. Kayak tuh mau bilang sudah, Bapak. Oh, Bapak. Oh. Oh, Bapak. Nah, dipasang, ya, itu dipakai. Bapak. Oh, iya. Ya, dipakai juga sama. Bapak. Oke, sando sama tambe papa la diang kami lambang. Bapak. La mengkalao mo papa, la kawanua. Kamu dalam suke papa. Papa. Oh, papa. Papa e. Papa. Mama Nei. Agung, pi ko panggil Om Karing sama Mama Nei. Karing ada nih. Dek, Karing kayak gitu. Karing, balik, balik, Karing. Karing, tidak apa-apa. Papa, tiro kan, Papa. Tiro kan, Papa. Papa, tiro kan. Papa, tiro kan. Tiro mi, Papa. Oh, tau Papa. Weh, Papa. Papa e. Weh, Papa e. Papa, tadi mau bilang sini, Papa. Weh, Papa. mambela sendura ko mio. Papa. Eh, papa, eh. Eh, papa. Bukan itu kamali ko, papa. Oh, papa. Eh, papa. Eh, papa, eh. Papa. Eh, papa. Sangsulen to, eh, sangsulen to, papa, demi kamu, papa. Oh, papa. Ya. Ya. Masaki tangnga tu papaku, kanda. Masaki tangnga. Ya. Wi, Pak Pendeta. Bapakku mo to mana-mana, Bang. Undang itu kamali. Bayangkan, Bu Dalin. Tumambellang se kaka, tumambellang se kamali papa. La mitiro papa, la mitiro. Papa, diri kami satu papa, aku udah mati. Aku udah nanya. Aku udah papa. Mapanding kami na tu papa. Tangana ni kapa mati tu papaku. Kami ni sama namanya tu papa, pa. Iya, iya. Ade Lola. Ade Lola, pamatanai tu penaammu adingku. Tapassambayanganni dolo tu papa. Pamatanai tu penaammu, tapassambayanganni, saba' waktu berjalan terus. Iyo. Iyo, pamatanai. Iya. Aku memang mama ni. Sudah lah, tak apa, tak apa, tak apa. Pamatanai tu penaammu. Malah aku matana. Matana masakit tu papa. Iya, iya, iya. Iya, iya. Aku mau tanya apa kabar, aku tanya bilang kanetek. Pak Dita nasang, Adi, Pak Dita nasang. Namun kami te mai murai na. Dapat itu mai tangi este, tangi tanasang. Sembahyang, Bule. Waktunya kita. Sembahyang. Sembahyang ta, balik tu ambe'. Ya. Tapi patanai mi tu tangga. Sudah deh, tapasunduran itu papa'ta dolo ya. Iya. Dipasundur waktu na ya. Iya, mamali' ki tapi tapasundur ya, tenang ko di ya. Tapasundur ya, Dek. Iya, nah, iya, sakit ki, sudah ya. Iya, anakku. Ya, Dek. Sembahyang. Usahaku memang mama tu bapakku. Kita berdoa ya. Ya, ya. Sembahyang. O Puang, Kapenombangki lan kadatuanna suruga. Sipato'komi kipakala'bi' sia kipudi lan katuoangki. Belanna la tuokan sia matekan inang lammokan limammi Puang. Iatu pa'kaboro' inang tontong la kipatarru' sia tontong kisiosso'i lan mintu' sulapa'na katuoangki. Sia tontong duka mendadi pa'pakatana sundun lako kami sola nasang diona te to mennulusa'umo lan te tingayoki, tomatuangki, Ambe' Pong Sopon. Tu la dipapengkalomo rokko inan tu jong alang tu la dinai pajongi. O Puang Matua do kadatuanna suruga, pamasarorrokomi rokko Puang sia pama'tanni penaanna mintu' lako te siulu'ki sia tomatuangki. Sia mintu' rapunna te jona taummi Puang. Anna tontong kanassai kumua iatu kasalamaran, iatu kamatean tae' ra nala pasisarakkan pa'kaboro', sangadinna la sitammu dukakan dako' ke nalambi' attunna ke tontongkan umpatoto'. Puang, pamatoto'mi te petommi tu lan nangka rokko te batang rabu. Nopa o Puang na mambela jone ma'rupa-rupa ussakkalangi. Puang Matua, Puang Masoka, umpogau'i to Puang, pagarri' mintu' lindo salangki, sipato' umpile tu kamala'birammi. Belanna tontongmo kiando sempalaku mati kalemi. Puang Matua, iamo te passambayangki, iamo te pangandoki, mate te lan anak tungga kaboro'mi, kirampo massambayang mati kalemi. Amin. Bapak. Bapak. Sesaat lagi jenazah almarhum akan dikasih turun di Perangi komando dolo, mana anu le. Yo. Dari kambe na di anu ko. Di pajoba mana kira? Siap ya, Jong. Ayo, ya, supaya ditahan. Ya, ya, ya. Ya, komando mele, komando mele. Oke, oke, malemo kami. Tali, yo. Iya, kan. Iya. Siapa tahu nanti dia lewat sini. Oke, oke, ya. Masih, masih, masih. Jadi prosesi ma'palorok palang ini dilakukan dengan cara diayun dari tali, yang dipakai tali turun dari atas tongkonan, pemirsa. Makanya tangga ini dikasih pindah atau dikasih keluar. Suaranya mana? Oh, tidak ada ke suaranya ya? Ada ji. Ada ji, bosku. Tes, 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 tes. Ada, ada, ada. Ada. Mungkin tadi gangguan sinyal atau apa. Ya. Turunan ini masih dibikinkan jalur dari atas sini karena lumayan sempit ini dari atas, jadi tangga semua dikasih keluar, pemirsa. Jadi nanti dikasih turun, erong jenazah akan dikasih turun dengan menggunakan tali ini. Jadi diangkat di atas dulu, baru diayun dengan tali. Masih sementara di anu, agak sempit di dalam, pemirsa, agak sempit, jadi agak susah memang. Sementara, masih sementara persiapan di dalam untuk penurunan jenazah dari atas tongkonan ke lumbung ini. Luar biasa begitu banyaknya keluarga dan para pelayat-pelayat hadir di halaman tongkonan ini. sudah turun ini, pemirsa. Kita tunggu saja sampai muncul di sini. Jadi nanti prosesinya dikasih keliling di dalam halaman ini sebanyak tiga kali, pemirsa, baru dikasih naik di atas lumbung. Jadi prosesinya nanti seperti itu. Ini sudah mulai turun ini, pemirsa, sudah mulai muncul ini di depan, di atas tongkonan ini. Langko ditahan, eh. Woi, langko mitira. Woi, langko ditahan, eh. Suruh kami tama. Suruh kami tama, Jong. Eh, suruh kami tama, Jong. Bela, eh. Agak setengah mati ini, pemirsa, karena jalur dari atas sama sempit. Nah, ini erong sudah muncul sedikit ini, pemirsa. Manda kami tadi karoro. Belai, belai. Dua. Tara, tara, ya, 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 ya. Woi, maturun ni, bela, belai. Belai, bela, belai. Ya. Belai, belai. Manda kami tatu karoro. Yang penting karoro, yang penting karoro. Belai, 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 belai. Manda kami tatu karoro. Ya, belai, belai. Ya, oke. Oke, belai. Ya. Belai. Ya. Oke. Belai, belai, belai. Belai. Maturun, karoro, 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 karoro. Turun, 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 turun. Lepas, lepas, lepas. Ini sudah mulai muncul, pemirsa. Ya, ya, ya. Jaringan tidak terlalu bagus ini, pemirsa. Maaf, jaringan tidak terlalu bagus ini karena Terima mi, Jong. Sedia ko, Jong. Sedia ko, Jong. dikasih keliling dulu, pemirsa. Jadi dikasih keliling dulu di halaman, baru dikasih naik di atas lumbung. Sisonda komi, makasa maju tenai. Tama komi pira tama mura. Sisonda. Ya. Oh, sonda komi te to. Pendompa. Mane pisan. Yo. Jadi, ini keliling sebanyak tiga kali katanya, pemirsa. Jadi ini baru satu kali. Oke, ini baru satu kali keliling, pemirsa. Masih dua, Sadialang. Ya, tahan, tahan. Jaringan tidak terlalu bagus ini, pemirsa. Mungkin karena terlalu banyak pemakai ini. Woi, tambah lako, tambah lako. Masuk, masuk. Ya. Oh, paparante, jelek jaringan nia, wae. Jelek sekali lagi jaringan ini, wae. Klik, klik. Putus-putus siarannya, ya. Jaringan ini, bosku, karena banyak sekali pengguna ini. Harap maklum, bosku. Mohon maaf. Ya, ganti SIM, ganti. Baru dua kali, guys. Ini sudah keliling dua kali. Putus-putus jaringan ya, betul, wae. Jelek sekali lagi jaringan ini karena terlalu banyak sekali anu ini pemakai, pemirsa. Jadi mohon maaf, gambar mungkin tidak terlalu lancar tadi. Dan saat ini sudah lumayan karena ini detik-detik memang banyak pemakai ini, pemirsa. Putus-putus siaran. Ya, harap maklum, bosku, Markus Sampe. Ai nanana polisi tahan. Tahan pa jolo pa lo. Lagi satu kali keliling ini baru naik di atas, pemirsa. Oh, nana tutu baru berempu. Pasar di berempu. Ya. Lettena. Le, ada reke, ya. Lette. Saya kira satu kali, pemirsa. Rupanya sudah. Satu, dua, tiga. Disempat. Satu, dua, tiga. Oh, minum mereka. Saranya itu jaringan, bosku, juga gangguan jaringan. Jadi harap maklum, bosku. Tidak terlalu bagus jaringan ini karena banyak sekali pemakai. Mohon maaf. Harap maklum, bosku. Jadi saat ini jenazah sudah di atas lumbung ini, pemirsa. Di kegiatan kolam. Dari Tongkonan tadi menuju ke lumbung. Tirokan, Papa. Tirokan, Papa. Tirokan, Papa. Papa, tirokan, Papa. Tirokan dia, Papa. Bapak e, pilih komi, Bapak e. Bapak e, pilih komi e. Bapak e, Bapak e, Bapak e, Bapak. Bapak e, Bapak e, Bapak e, Bapak, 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 Bapak. Bapak e, Bapak, Bapak. Bapak, Bapak. Bapak, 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 Bapak. Bapak, Bapak juga, Bapak, Bapak, Bapak. Pak Pendeta. Siapa yang gila, Pak Pendeta? Siapa yang gila? Siapa yang gila, Pak Pendeta? Siapa yang gila? Siapa yang gila? Siapa yang gila? Siapa yang gila? Eh, ya, siapa yang gila? Siapa yang gila? Siapa yang gila? Dalam nama Yesus sadar. Sudah, sudah, sudah. Papa, mapenting li Papa. Papa, mapenting li Papa. Pi Papa. Tarik napas dulu baru minum. Pak Pendeta. Oh iya, Bapak. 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 Tadi habis Bapak. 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 Bapak, Bapak, Bapak. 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 Weh, Bapak. Bapak. Aduh, deh. Weh. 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 Tidak sanggup. Weh. Weh. Ini masih berapa lagi acaranya? Masih berapa hari? Jomai pendeta. Na iate simbuang la tapabendan nasang duka mako, dipasituang duka te. Matua, matua tadi. Ai, matua, matua, matua. Matua, kakak. Weh, mate nai. Weh, la tappu' penaangku tau Yesus. Oh, Yesus, tolong. Mama. Weh. Papa, dikabulkan langsung permintaannya. Dikabulkan langsung permintaannya, Papa. Iyo, Bapak, oh. Iyo, Bapak, kipaturi nasang komi, Bapak, oh. Papa. Matu. Matanna kita dikabulkan permintaannya, Papa. Papa. Biar kita jadi beban kita, Papa. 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 Ini Papa. Tirokan di Papa. Papa, tirokan Papa. Mama. Papa, tirokan mi tiro. Papa, tirokan mi tiro kan. Wes, sibittik makan Papa. Papa. Papa, sibittik makan Papa. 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 Tirokan Papa. Tirokan Papa. Tirokan ke Papa. Rinding kaki. Kakak. Tuan. Macin, macin. Macin, papaku, macin. Papaku, macin. Weh, weh, macin. Mapanding lima tua mate na, oe, Tuhan Yesus. Dikabulkan permintaannya, Papa. Ayo, malam makan lagi, ya Allah. Iya. Ingat mama, ada mama. Iya. Pasunduna moki Pak Pendeta, oh. Pak Pendeta tu Pak Adi tadi. Papa, tirokan dika, Papa. Papa. Tiro mo kami dia, Papa. Papa. Ya, tabe mi anu, anu, tinggal semua. Indo. Indo. Agak dibuka, Pak. Iya. Tolong kamu tidak sebagian supaya anu, supaya ada orang di sini. Kan nama Bapak juga dapat di Matua, matua. Matua, matua. Matua, matua. Oh, matua. Oh. Kepala tanah jalani, nak. Iya. Ayo, matua, ayo, matua. Pak Pendeta pasti na telepon. Yakin pasti na telepon komi biasa, Pak Pendeta. Sama ibu ni, apa sembayangan, nah. Matua, matua. Bapak selalu minta didoakan. Iya, iya. Apa sembayangan? Bapak. Uang kalangan anak, apa sembayangan? Bapak. Bapak, la minta pertolongan, Bapak, Bapak. Nah, Bapak. Male kami tampe, Bapak. Weh, Bapak, tama di kaki tiro lendomi. Weh, Bapak, tiba sampai lagi tiro, Bapak. Weh, Bapak. Sanggup naga, tidak, tidak mi tahu yang kami rasakan, Tuhan Yesus. Weh, Bapak, bilangi karena ka, Bapak. Weh, Bapak. Minggu sama la ditiro batu Bapak ada. Buru-buru tolong komi, Bapak. Weh, Bapak, tama ke tiro komi, Bapak. Weh, Bapak. Pada tolong komi sampaikan di Bapak. Tahu, Bapak, tahu. Weh, Bapak. Sudah, sudah. Sama. Oh, sama. Nakomi garing. Nakomi garing. Garing. Balik komi. Garing. Garing. Male komi garing. Garing. Papa. Oh, Papa. Papa. Oh, Papa, diri jariku. Papa. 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 Indemo, Papa. To garing, Papa. Papa. Oh, Papa, inde to garing, Papa. Oh, Papa. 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 Oh, Papa. Papa. Sipakaboro'kan. Sipakaboro'kan kami, Kakanda, pasti mitandaikan nongko susi. Misisengkeangkan satu tote bangsamo kami to. Inannakuangkan kami nakua na misisengkean. Inanna, oi, Papa. Oh, Papa, sipakaboro'kanni, Papa. Oh, Papa, Papa. Tu sura'mi, Papa, kinanna, Papa. Papa, rangikanni. Papa. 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 Tirokanni mai, Papa, tirokanni, Papa. Mase-masekan, Papa, sibittikkan. Papa, tirokanni mai, Papa. Tirokanni. Tirokanni mai, Papa, rikka. Papa, mapanding, Papa. Oh, Papa. Oh, Papa. Mikuangkan kikua sipakaboro', sipakaboro'kanni, Papa, sipakaboro'kan, Papa. Sipakaboro'kanni, Papa, tae' kisisengkean. Oh, Papa, mimatira' lira male, Papa. Mintu' to sengka male komi, Papa. Mambellana tu to sennula komi, Papa. Weh, Papa! Weh, Papa! Papa! Weh, Papa! Weh, Papa! Aku yang rasakan, Papa. Bagaimana orang jauh datang, Papa? Papa, rangina, Papa. Rangina, Papa. Papa, rangina, Papa. Papa, rangina, Papa. Tirokanni, Papa. Tirokanni, Papa. Mate. Tona tu Papa, apa nakamali tau sisi te. Luar biasa. Ma'kurre sumanga'na' lako kamu mintu' siulu'ku tu kamu sengka mali ambe'ku. Kurre sumanga' semi rampoi inde te tongkonan Pasang Lambe. Kurre sumanga' tanpa saya sebut satu per satu. Yang jauh dari sana mendoakan kami. Terima kasih semuanya supportnya kalian. Luar biasa. Tae' mitandai tu papaku, tapi midoakan kami, bengkan semangat. Kurre sumanga'. Mambela komi sae, la sentong ko inni allo leko'na ambe'ku. Matena ambe'ku, tona ambe'ku mikamali. Hui, Papa. Papa. Hui, Papa. Hui, Papa. Sebentar. Mengkalu tomo komi domi banammi, Papa. Oh. Mama, mate pikiran tu papaku, Mama. Ayo, dipaulai tong, itu kamondong, Papa. Oh. Kukua Papa sule na jomi Turki lako-lako mi lako Bali na, Mama. Mama. Wih, Mama, mirangi Turki, ko kata male lako Bali ki sule na ina, due sule na melambi mi tampe na, Papa. Wih, Papa, due, di kola male ki Sibalong na. Male komi kamu metampe, Papa. Weh. Weh, Papa. Weh, Papa. Weh, Papa. Tama ketira lindungi, Papa. Tolong mo di ka, Papa, tapi na tapi boki. Tadi mo lindungi, Papa, tadi tiro. Weh, Papa. Sampai di kala ditiro-tiro pada. Aduh, Papa. Tiro kami, Papa. Tiro kami. Papa, tampang ada berjalan di jalan mataku, Papa. Oh, tiro kami. Kami ia ditiro. Oh, Papa, iya, kamu jangan ada minta. Minta maaf saja, apa saya, Papa. Aku saya apa mau mandarin sih. Weh, Papa. Wende, rangi Papa o. Papa, den apa mitelpon tu Kaka Rinding, Papa o. Papa o. Oh, Papa, te bongi mitelpon. Papa, te bongi na telpon ko mi. Papa, pali mi, Papa o, Kaka Rinding. Kasih, kasih, kasih. Wih, Tuhan deh, Papa. Kasih. Ih, Papa. Wih, Papa e. Tiro kami mai, Papa e, mapanding ini, Papa o, Papa e. Papa e. Papa. Rupana inde ambe' kaboro'. Apa? Sunduroko mi ambe'. Napasundunna ditapai sengku. Tiro kami kape. Uladiku sorana. Tuata Bolawi. Ambe'na dinda, kumadokka-dokka kampai komi. Oi, no. Oi, no, ambe'ku le. Mana dikata masiri'ko, ambe'? Nako kamu. Kami dari kapang kaboro' nai. Waduh. Waduh. Aku sampe mi bukaran naka mara ami lamba tutu monga. Mi pasi toporan naka soro mamai neko tolai pasi tallu. Hei. Hei. Wih, Papa, ini wani Papa, ini Papa. Papa. Kayu bener diraki tiro, Papa. Papa. Weh, Papa. Kayu bener diraki tiro, Papa. Tama ki tiro, Papa. Seti sola sori na meri na dori. Mama Datu. Sekan dikamba, oi matangki ambe'. Tasusi dikao koranna tau tuo korangku. Ambe' kue. Ambe'. Oh, mapadi naru kami. Kutabari dikatu paliku. Aduh. Aku tiro dikate luadingku. Ore pakan dikalabi patudu lako lu dio ma. Ambe'ku le. Ambe'ku. Waduh. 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 Woi, jangan terlalu. Sabar, Nambe. Umpa tudu adinna. Papa tudu mi lako anakmi. Angge di belangki sola nasang. Ambe'. Ambe'. Ambe', tiro tana kami, ambe'. Odoi. Ambe'. Ambe'. Waduh. Ambe'. Ambe'. Oh, no. Ambe', mana kasi sore de pasal ambe'. Waduh, wow, wow. Tapa lambe' na di kambe la susi tau manokko de pasal ambe'. Aduh. Male Lola metia-tia langngan gunung, Ambe'. Ambe'. Aduh. Memang ada juga perbualan. Anakku atau rapasan si pasien, si Mungkin anu ya, istilahnya mereka modifikasi tapi tidak tepat. Boleh-boleh aja begitu. Tentang kepala dinas ya. Iya, di perbatasan. Perbatasan Manggala Koto Mare lan to anu tabang te. Pissan jo Ne' Rapi, pissan jo Ne' Tanirura. Te dua kali. Ya. Jadi masih ada satu rangkaian kegiatan ini, pemirsa, yaitu ma'pabendan simbuang. Tadi sudah selesai dikasih berdiri simbuang Kalosi. Dan saat ini masih akan dilaksanakan nanti ma'pabendan simbuang induk. Jadi ada beberapa induk lagi yang dikasih berdiri. Enam, masih ada enam simbuang ini yang masih akan dikasih berdiri. Dan mungkin nanti dikasih berdiri dengan cara menggunakan alat, anu, alat bantu atau eksa, pemirsa. Jama-jama dolo te simbuang te. Oh, ada den tu lepa lambi dapat tangar. Oh, sambil ma'jama to na dibuka tu lepa karenna. Keluarga dari Kolaka. Yo. Iate kita tondok, tajamomi kita lan dolo te. Tajame pira te simbung. Tasanga tamammu to manguraimo, dame to kota, salu tallu. Rante Bulan. To Tallang, Pasang Lambe, Lebusan. Bapak, tiru kambai, Bapak. Weh, Bapak. Weh, Bapak. Weh. Weh. Di tengah-tengah. Oke, baik pemirsa, jadi masih ada satu rangkaian kegiatan yang kita akan laksanakan, yaitu ma'pabendan simbuang. Jadi ini ma'pabendan simbuang atau induk ini masih ada enam simbuang yang akan dikasih berdiri saat ini. Dan saat ini kita menggunakan alat berat atau eksa, pemirsa. Berhubung karena banyak ini, ada enam simbuang yang akan kita kasih berdiri dan dikasih berdiri dengan cara ditarik atau pakai tali dan dibantu dengan eksa, pemirsa. Seperti itu nanti pelaksanaannya. Ini sudah dipersiapkan ini satu unit alat berat yang akan membantu kasih berdiri simbuang induk ini. Ya. Den nasang moraka timbona, nabendan padako palakoi timbona. Simbuang induk, itu namanya simbuang induk. Kalau yang dalam itu simbuang batu, ibu kita. Kalau di Turki, Saguru. Ia turu nasang kemmete to mangura. Lain dena kokola dona mai ta'ba. La kita na lima saruan lamai. Tapabendan nasang dolo te simbong. Oke, pemirsa, kita jeda dulu. Kita akan lanjut di prosesi adat ma'pabendan simbuang ini. Kita jeda dulu, pemirsa, kita akan kembali sesaat lagi.